Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ to all our viewers who have just tuned in to our Mai TV station on this program, Miracles to Happen. This wonderful morning, it's a pleasure to have you as part of our audience to pray over, to be of service to the nation, to be of service to the rest of the world in prayers and in oneness with your needs this wonderful morning. We also take this time to thank the CEO of Mai TV, Mrs. Racheli Vulaono, and Mr. Stanley Simpson, not forgetting the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, for allowing or designing this platform to be able to reach out to the unreachable, to be able to reach out to those who are in need, to be able to reach out to those who are lost, to be able to reach out to those who are hurt, by way of our prayers here at the studio this wonderful morning. In studio with us, we have three of our fellow colleagues, senior pastors, Senior Pastor Seta, Senior Pastor Osea, and Senior Pastor Matalomani. Welcome to Mai TV studio this wonderful morning, and they will be assisting me with prayers that will come through either via text or via phone call on this number, 9072117. So for those of us viewers who are viewing in this morning, I will encourage you to call us on the number 9072117 to be prayed over. As with the norm, today we will start with the praying of the government of the day, the praying over of the land, and also the praying over of the church here in our home nation. I will now ask the senior pastors to start with our prayers for the program. Turaga, sa cabori vei kemuni Jiova na vanua o Viti ena mataka ni siga edaidai. Na yasana e 14 noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na yasana vakaturaga o Lau, na yasana vakaturaga o Lomaiviti, na yasana vakaturaga o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Noqu Kalou, na yasana vakaturaga o Rewa, o Ba, o Ra, na noqu Kalou, o Nadroga, Navosa, Serua kei Namosi Turaga. Sa cabori vei kemuni Jiova na matanitu e tolu, Burebasaga, Tovata, Kubuna noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai, na kena veiliutaki. Noqu Kalou, na iliuliu ni yavusa, na kena veituraga ni veimataqali, na veitokatoka, na veimatavuvale taucoko sara noqu Kalou. Sa cabori vei kemuni Jiova na nodra bula, Turaga noqu Kalou, na turaga, na marama, mera tamata rerevaki kemuni Jiova, mera turaga rerevaki kemuni Jiova, mera marama rerevaki kemuni Jiova noqu Kalou. Ena mataka saka na siga edaidai noqu Kalou, o Viti Turaga me qaravi kemuni vakayalo, vakaidina noqu Kalou, ena mataka saka na siga edaidai. Sa masulaki vei kemuni Jiova na bula ni veivanua taucoko sara. Turaga noqu Kalou, ni veiliutaki sa mai vei kemuni. Tamaqu, ni solia vei keimami Jiova na yalo ni talairawarawa vei ira na veiliutaki noqu Kalou, ena mataka saka ni siga edaidai. Yalo ni talairawarawa, yalo ni vakarorogo vei ira na veiliutaki noqu Kalou, ni qai tadolava noqu Kalou na veivanua taucoko sara noqu Kalou, ena mataka saka ni siga edaidai noqu Kalou. Na bula ni qaravi kemuni Jiova, na bula ni nuitaki kemuni noqu Kalou, na bula ni vakararavi ki vei kemuni noqu Kalou, ena mataka saka ni siga edaidai. Au tu saqata noqu Kalou na veivalavala sini vaKarisito, na veiyasana e 14 noqu Kalou, na veikorokoro taucoko sara, na veiyavusa taucoko sara, na veitokatoka, na veimataqali noqu Kalou. Cavurake, talarake, vakarusai laivi na ivalavala sini vaKarisito Turaga ena vanua o Viti noqu Kalou, ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga, na kena iqoliqoli sa cabori vei kemuni Jiova noqu Kalou. Au masulaka vei kemuni Jiova ni qai vakasinaita Turaga na kena ilololo Jiova na iqoliqoli, na qele Turaga, ni qai bless-taka noqu Kalou. Dolava na mataniyalo Turaga, na kena vagataki na iqoliqoli, vagataki vakamatua, vagataki vakamatua na qele noqu Kalou, ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga, na vanua o Viti me qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Na vanua o Viti Turaga me lotu vaKarisito noqu Kalou, ena mataka saka ni siga edaidai. Jiova, o Viti noqu Kalou e bula ga ena vosa ni Kalou. Na vanua o Viti Turaga ena bula ga ena vosa ni Kalou ena mataka saka. Koya gona kina Jiova, ni qai liutaki Viti Turaga, na veiliutaki me rerevaki kemuni Jiova, na veiliutaki me ra qaravi kemuni vakayalo vakaidina noqu Kalou, ena mataka saka ni siga edaidai. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Turaga, sa masulaki vei kemuni na nomuni lotu sa koto e Viti edaidai. Na vakalevu na veitabana levu kei na veitabana vakapenitiko eso. Sa nanumi ki vei kemuni na uavi na gauna, nodra bula na veiqase levu eso. Bula ni qase levu Turaga na Kalou ni tabana levu ni Wesele. e Viti kei Rotuma ena mataka talei ni siga edai. Nodra bula veitalatala qase, ni veiwasewase, ni veitabacakacaka. Nodra bula ivakatawa, nodra bula na Siga Dina, Siga Tuberi, nodra bula na dauvunau. Nodra bula Turaga na Kalou ena veiqaravi Turaga na komiti ni leqa kei na veitabana veikomiti sa lesu Turaga. Ena vuku ni veiqaravi, valenivolavola liu, kauta sobu sara Turaga ki na veivalenilotu, na veikorokoro e Viti lomani edaidai. Vaka tale ga kina na lotu Ekelesia Katolika, na kena qase levu Turaga. Vinaka vakalevu na nodra bula na veiqaravi. O ira na tauri cakacaka kei na veitokani, veitokoni tu ni cakacaka ni lomamuni Jisu. Ena mataka talei ni siga, sega ni guilecava na Anglican, na lotu Kavitu vaka tale ga kina. Kena qase levu Turaga kei na kena veitarataravi sobu. Ena mataka talei ni siga edai, au sa nanuma tale ga ki vei kemuni. Nodra bula veiqase levu kei na nodra dui vuvale. Marama na watidra ena veiPenitiko eso Turaga, nodra bula na CMF. Reverend Suliasi Korolo kei na nodra bula ni veiqaravi. Nodra bula ni veiqaravi na talatala qase, dau ni veiqaravi ena mataka talei ni siga edai, veivalenilotu sa tubu tiko na Viti lomani edaidai. Vaka tale ga kina na lotu All Nation Turaga, Reverend Ratabacaca, mataka talei ni siga edai, nodra bula italatala veivuke, talatala qase ni veiwasewase, ni veivalenilotu eso, na vanua sa duri kina Viti lomani. Ena mataka talei ni siga edai, au sa masulaka cabora ki vei kemuni, sega ni guilecavi Turaga na Kalou na AOG. Reverend Mosese Cakau Turaga, nodra bula tauri cakacaka, talatala qase veivuke, nodra bula ivukevuke ni qase levu, nodra bula Turaga na Kalou veivalenilotu Turaga na Kalou Viti lomani edaidai. O, vinaka vakalevu Turaga ena mataka talei ni siga edai. Triple C mai Nausori, mai Saru, mai Lautoka, vaka tale ga kina mai Nakurakura Turaga na Kalou. O, mai Nadi, vaka tale ga kina i Suva Turaga. Kei na veitabana duidui eso, na veiyasana 14 e Viti edaidai, Tamaqu, na nomuni lotu. Sega tale ni guilecavi na veitabana Penitiko eso e lalai Turaga na Kalou, keimami sega ni guilecava rawa ki vei kemuni ena mataka ni siga edai. Au masu Turaga na lotu e nomuni. O kemuni na iliuliu ni lotu, o kemuni taukena na lotu. Na lotu e nomuni, o ni tauyavutaka ena mataka talei ni siga edai. Au sa masu ni qai veivuke Turaga na Kalou ena vanua duidui era dui veiqaravi kina. Kemuni ko ni vakavuna, ko ni vakatara na veitaba ni were duidui Turaga na Kalou, me veivuke ena veiqaravi Turaga. Me vakalalai koya yali, me vakatawa ni lomalagi ena ivakataotioti ni gauna oqo. Au sa masu Turaga na Kalou na yalo ni lomani kemuni. Vakayavutaki na bula ni veiqaravi, na yalo ni rerevaki kemuni, maroroi nomuni savasava. Lako vakadodonu ena nomuni vosa, ka vakauasivi sara na bulataki ni nomuni vosa ena mataka talei ni siga edai. Au masu na noqu Kalou Turaga. O Turaga na Kalou, na bula veiqase levu, kauta sobu sara ki ra. Me ra lako voli ena veiqaravi na veisiga, me ra kila tu ni dua na siga ena cava na bula oqo, dua na siga keimami na duri e matamuni. Ni qai veivuke Turaga na Kalou, basuraki, talaraki sobu Turaga na Kalou na yalo ni lotu. O Turaga na Kalou, na ivau, na ivesu, na icuri Turaga na Kalou. Ka vakavuna tu na ka ni veisisivi, na veidusi, na veibeci, na veitabaki sobu, na veiraici sobu Tamaqu. Au tusaqata, au cavuraka, au talaraka Turaga. Basuraki, talaraki sobu na yalo ni lotu Turaga na Kalou. Tamaqu, au sa masu Turaga na viri na kawakawa, vakadewataki na nomuni loma Turaga. Sa rui lekaleka na bula Turaga na Kalou, me basika na yalo ni veicati, na yalo ni veiqati, na yalo ni veisisivi na noqu Kalou Tamaqu. Au masu na noqu Kalou, ke dua me qaravi, me ra qaravi na lewe ni vanua, me ra qaravi na yali, na vakaloloma, me ra qaravi na yada, me ra qaravi Turaga na Kalou ira sega ni rawata tu na bula. Me ra bau vakila Turaga ni dua tale na yasa ni bula ko ni lako mai, ko ni yalataka me marautaki na bula ni qaravi kemuni, ni ko ni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu ni na dina tiko ga nomuni vosa. O koya e muri kemuni Turaga, me cola tale na noqu kauveilatai ka muri kemuni ena mataka talei ni siga edai. Au masu na noqu Kalou Turaga, ni solia na yalo ni lomana na nomuni lotu. Lomana na lotu i Jisu, lomana na kena veiqaravi duidui, na kena veiliutaki eso. Veitabana ni were duidui eso Tamaqu. Lomana Turaga na Kalou na nomuni kaci. Duidui na vision, duidui na mission statement, duidui Turaga na Kalou na core values. Ia Turaga na Kalou, e dua vaka ga na vanua e vakanamata kina sai koya me lalaga na eli ka tawa na lomalagi vou. Ena mataka talei ni siga edai Tamaqu, au sa masu Turaga, au kaciva na veilomani, au kaciva na duavata, au kaciva na cakacaka vata, au kaciva Turaga na Kalou na lomana na nomuni lotu kei na kena tuvatuva ka sa koto kina Turaga. Sikovi na malumalumu, sikovi na yada, tu i valeniveivesu Turaga. Veivakalotutaki Turaga na Kalou, rauta Turaga na Kalou na yalo ni lotu ka mai vesuka tu na bula. Tamaqu, me sa sereki na bula Turaga na Kalou na veiqaravi, cavuikalawa na vakabauta. Nuinui na dei Turaga na Kalou ni vakabauti kemuni Turaga. Ni o kemuni veisautaka na ka kece ga. O ni rawata na ka kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Turaga. Vinaka vakalevu na yaco vata, yaco mai na gauna na duavata Turaga na Kalou na lotu i Jisu. Na duavata na lewena Turaga na Kalou. O duavata ga na tai Turaga, sa dua ga na keimami meca ko Setani. Na dua bau ga Turaga na ka keimami tutaka. Na nomuni matana ki lagi, na nomuni sau, nomuni serau, nomuni ukuuku. Me na vakararawataki na kena drotini, Viti lomani, ivakataotioti ni gauna oqo. Baleta ko Viti na sega ni bula mai na veivuke vanua tani. O Viti na bula ga na nomuni vosa. Nomuni vosa ni wali leqa. Turaga mai dulaki kina na kena masu. Ena mataka talei ni siga edai. Sa vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vakavinavinakataki kemuni Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Vakavinavinakataki kemuni Turaga, na Yalomuni na Yalo Tabu, na qasenivuli levu, na daunivakacegui. Turaga, vakavinavinakataki kemuni Turaga, keitou cabora, keitou masulaka vei kemuni Turaga, na nomuni matanitu vinaka oqo o Viti Turaga. Sa nanumi cabori Turaga, masulaki vei kemuni na bula Turaga na President, nona matavuvale. Tamaqu, sega ni guilecava Turaga na bula Turaga na Prime Minister, nona bula Turaga na matavuvale Turaga, na cabinet members Turaga na Kalou Tamaqu, permanent secretaries Turaga na Kalou, vei ira kece sara Turaga, official Turaga na Kalou, ena loma ni palimedi. Nanumi tale ga vei kemuni Turaga na bula Turaga ni veiliutaki na tabana ni veisaqa Tamaqu na Kalou, vaka tale kina Turaga na Kalou Tamaqu na official Turaga na Kalou, kei na lewe ni members Turaga na Kalou Tamaqu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami sa cabora, keimami masulaka vei kemuni. Masulaki na matanitu Turaga na kena cicivaki tiko Turaga na Kalou Tamaqu na vanua vinaka oqo o Viti. Sa cabori, sa masulaki vei kemuni Turaga Tamaqu. Vakavinavinakataki kemuni na veiliutaki vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka Tamaqu. Sa cabori, sa masulaki vei kemuni na nodra bula Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni veiqaravi Turaga. Vale ni volavola Tamaqu. Na dabe loma ni palimedi, keimami sa masulaka vei kemuni. Ni qai ceguva Turaga na Kalou Tamaqu, ni qai veivakarautaki, ni qai veisotavi. Masulaki na yalo ni veiyaloni, na yalo ni veilomani, na veitauriliga, na cakacaka vata Turaga na Kalou Tamaqu. Me rawa ni cici vinaka kina Turaga na Kalou Tamaqu na matanitu Turaga na Kalou ena veisiga ni mataka. Sa vakavinavinakataki kemuni Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni kauwai Tamaqu, vinaka vakalevu na nomuni loloma Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou Tamaqu, na kena nanumi tiko vei kemuni Turaga na matanitu Turaga na Kalou Tamaqu, na kena cicivaki tiko Turaga na Kalou Tamaqu. Ra basika kina Turaga na Kalou Tamaqu ira na luvemuni Viti Turaga na Kalou ena veisiga vinaka Turaga na Kalou Tamaqu ena veisiga ni mataka. Vakavinavinakataki kemuni Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Cabori vei kemuni Turaga na Kalou Tamaqu na matanitu. Vinaka vakalevu Turaga Yalo Tabu na ilumu Turaga na Kalou ni solia Turaga na bula ni veiliutaki baleta na nomuni vosa ni kaya Tamaqu. O ira sa Turaga Tamaqu era sa mai vei kemuni. Vakavinavinakataki kemuni Turaga na Kalou Tamaqu na dabedabe ni veiliutaki. Vinaka vakalevu na veivakarautaki. Masulaki Turaga na Kalou na lewa vamatau, na lewa taudonu Turaga na Kalou Tamaqu. Me biu Turaga na Kalou Tamaqu Turaga na kena cicivaki na matanitu. Sa cabori, sa masulaki vei kemuni. Vakavinavinakataki kemuni Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Rokovi, laveti, dokai, vosa vinakataki na yacamuni. Ena yacamuni na Gone Turaga o Jisu Karisito na neimami Turaga ka sa curu me iVakabula talei dina e dua bau ga. Emeni, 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 emeni. To all our viewers, namaste, assalamu alaikum, ni hao, foyakse meuri, ni sa bula vinaka. If you have just tuned in to our Miracles to Happen program this wonderful morning. Now we will begin with our taking on phone calls for those who have requests via phone. Please call us on 907 2117. I repeat that number again, 907 2117. I have a call on the line now. Ni sa bula vinaka. Io, bula vinaka. Vinaka. Dua ga na kerekere kei dua na talatala. Kere tiko ga yani. Kerea ga kerea ni masulaka toka. O vakarau tiko na ilakolako i na vei na lakolako ni tai na lako vakarau. Vaka tiko noqu seitaka tiko kontaraki, seitaka tiko na tukuni dra ga mai Suka. Bo ni mata. Kerekere noqu masulaki toka. Sa donu. Senior Pastor Seta. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni tamata, Turaga, e qiri mai ena mataka ni siga edaidai, Turaga. E vakabauti kemuni Jiova ni o kemuni na vuniwai ni veivuniwai ena mataka saka ni siga edaidai. Noqu Kalou, e tu na kontaraki, Turaga, na ilakolako i tai, vakacakacaka na noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. O kemuni Jiova e vakatau vei kemuni na lewa, na bua ni mata, Turaga. Au sa masulaka ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. O iko na bua ni mata, lako tani, lako vakatikitiki, sega nomu tikina e keri, na yago oqori e sa voli oti na dra ni Lami ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Lako tani ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu, ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na tubu ni dra. O iko na tubu ni dra, lako tani, lako tani, lako tani ena gauna oqo, lako tani. I command you in the name of Jesus, leave that body, get out in Jesus' name. Ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga, o kemuni se bera vakadua ni veisau. O kemuni na vuniwai ni veivuniwai, na yacamuni noqu Kalou e rai kina mataboko noqu Kalou. Na bele saka ni nomuni sulu e bula kina, tiri dra balavu. Koya gona noqu Kalou, au sa masu ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu ni veisereki, veivakabulai kina Turaga ya ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na bula, vinaka vakalevu na veisereki, vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. We have a second call on the line. Praise the Lord. Hello. Hello. Ni vosa. Lewa ni masulaki. Io. Ni vosa mai. Dua noqu kerekere. Rawa ni masulaki mada ga na tinaqu. Io, ni. Noqu na e sa davo tiko qo e oti e ono na yabaki. E tiko koya tiko na paralasi, kerekere, kerekere ni masulaki mai. Sa donu. Sa donu na. Jiova, au sa masulaka na paralase. Au sa vosa ki na sui, au sa vosa ki na viciko, au sa vosa ki na nave, au sa vosa ki na lewe. Au sa vosa Turaga na Kalou, sega ni via kila Turaga na balavu ni yabaki e davo kina, e kai mai ni sa ono na yabaki. Ia Turaga, kemuni o lomalagi, rawa ni takoso na mataka talei ni sinai. Vanua e davo kina o nau oqo, nona dela ni vakabauta e kerekere mai kina, e qiri mai na mataka nikua Tamaqu. Au sa laveta, au dulaka cake ki vei kemuni Jiova. Ena mataka talei ni siga, au sa vosa ki na sui, na viciko, na lewe, na dra. Au sa vosa ki na yasana paralasi. O Turaga na Kalou, mai vakavuna tu na davo Tamaqu. Au sa cudruva ena kaukauwa mai na yaca i Jisu, vakatikitikitaki. Biuta na bula ena mataka talei ni siga, lako laivi. Lako laivi, kua ni vakatotogana na bula qori. Kakua ni vakamadualaka na bula qori. Qori na vale ni Yalo Tabu. Qori na vale ni Kalou ena mataka talei ni siga. Au sa cudruvi iko. Au sa cavuraki iko, talaraki iko ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Nomu ivotavota ko eli ena mataka talei ni siga. Tamaqu, au sa masu, ubiraki koya ena nomuni dra savasava. Bura delana kina ketekete yavana. Tamaqu, au sa kaciva Turaga na Kalou na sui vou, na viciko vou, na lewe vou, na dra vou, na nave vou, na sala ni dra vou, ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Tamaqu, me cakacakataki koya tale na yago ena inaki ga ni ka buli kina, ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni rawa ni keitou ciqoma na ilumu ni bula. Sa sereka na ilumu ni bula ena kaukauwa mai na yacamuni Jisu. Vakavinavinakataki na yacamuni. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. We'll take our third caller for this morning. Praise the Lord. Emeni. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka, talatala. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula, ni vosa mai, ni vosa mai. Ia, ni sa bula. Bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Vosa ga mai, vosa ga mai, keitou sa vakarorogo tiko. Io, talatala, au kerekere tiko meu masulaki na noqu cakacaka. Sa. Au kerekere meu masulaki baleta noqu cakacaka, lai vaqara cakacaka tiko. Oi, sa donu. Sa donu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, Tamaqu, vakavinavinakataki kemuni Turaga na mataka nikua. Vakavinavinakataki kemuni Turaga Tamaqu na qiri gole mai Tamaqu na vaqara cakacaka na mataka vinaka ni siga edaidai. Sa cabora, sa masulaka vei kemuni Turaga na open doors, na opportunity. Turaga na Kalou Tamaqu, where there's closed door, you are the open door. Sa masulaki vei kemuni Turaga na Kalou Tamaqu na nona bula Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa cabora, masulaka vei kemuni Turaga. Ni qai cakacaka mana, ni qai cakacaka yaco Turaga. Ni dolava Tamaqu nona gagadre, nona sasaga Tamaqu. Keimami sa kaciva Turaga na Kalou Tamaqu na katuba Turaga ni vaqara cakacaka me tadola Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Tamaqu na veika e dredre vua na tamata e rawarawa duadua ga vei kemuni. Vinaka vakalevu nona bula Turaga na Kalou, nomuni tamata nona qiri mai Tamaqu. Cabori, masulaki vei kemuni Turaga nona gagadre Tamaqu, navunavu Turaga. Me baleta nona bula, nona matavuvale, na vaqara cakacaka. Sa cabori, sa masulaki vei kemuni. Ni qai ceguva Turaga na Tamaqu, ni qai vosa vakalouvinakataka. Ni qai cakacaka mana, ni qai cakacaka yaco Turaga. Ni qai veivakarautaki, ni veisotavi nona bula, nona matavuvale. Tamaqu, keimami sa kaciva Turaga na Tamaqu na Kalou. Turaga na Kalou, nona vaqara cakacaka Tamaqu me ciqoma Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou Tamaqu. Ni dolava tiko na katuba Turaga. Tamaqu ena mata ni yalona, nona vaqara cakacaka Turaga. Tamaqu na veika vakaivola Turaga, veikatuba itukituki ni tasogo. Tamaqu na mataka nikua ni qai dolava Tamaqu. Baleta na veika e dredre vei keimami Turaga, rawarawa duadua ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua. Keimami sa ciqoma Turaga na Kalou Tamaqu na cakacaka ena mataka vinaka ni siga edaidai. Laveti, rokovi, dokai, vosa vinakataki kina yacamuni, Jisu na iVakabula. Praise the Lord. Hello. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka talatala. Dua ga na kerekere. Mataqaruarua e Bua tu. E kilai tiko na noqu, na kena caka na mataqu baleta na pressure. Sa ga noqu masu. Oi, sa donu. Mata Bua, pressure. Turaga vinaka vakalevu noqu Kalou, Nau ena mataka ni siga edaidai. Turaga noqu Kalou, se bera vakadua ni veisau o kemuni. Kemuni saka noqu Kalou e rai na mataboko, na nomuni kasivi mada ga noqu Kalou e rai kina na mataboko. Io Turaga, keitou sa masulaka vei kemuni na bula nei Nau, mataboko, na buawa, na buawa, iko buawa ni mata, lako tani, lako tani, au sa cudruvi iko. Biuta na yago oqori, lako tani ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Turaga na pressure, iko na pressure, normal, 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 I command you, normal, normal, ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Noqu Kalou, ni vakalesuya taumada, ni vakalesuya me normal tale Turaga nona pressure. Me vaka ni nomuni a via buli taumada, nomuni a via buli me keimami vinaka, me vinaka o Nau ka sega ni ca. Ena mataka saka ni siga, vinaka vakalevu Jiova ni qai cakacaka mana noqu Kalou. Na dra noqu Kalou, na mata Turaga, noqu Kalou me rai, me makare, Totoka, me vaka ga nomuni a veibuli taumada ki vei koya noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai, vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen. We'll take a text that has come through. My name is Nazmul. Please pray for my court case, and I am also looking for a job. SP Osea. Heavenly Father, we pray for this SMS that has come through, Father, for Nazmul, and she's also facing a court case. I don't know what's the incident, what's the issue, but all you know, Father, because you are the righteous judge this wonderful morning. And we pray and we commit this SMS unto you, Father, this wonderful morning. Father, you are the creator of everything. Father, you are the seeing of, you are the one that know the secret things and whatever we have known, Father. Father, we pray. I commit this case unto you, Father. Father, we ask for your intervention, Father, this wonderful morning, your righteous hand and miraculous hand that is never too short, Father, to come in between, Father, and to prove that you are still sovereign, that you are still in control, you are still in power of this wonderful morning. Father, I pray. I pray, Father, for those who are processing the case. I pray for those who will be the witness. I pray, Father, for the High Court or the Magistrate Court. I pray for the judge. I pray, Father, for those who also be giving the evidence, Father, and the prosecutor and everyone that will be involved. Father, I pray and commit everyone unto you, Father, because you are the one that is coming and you know everything, Father, everything that works according to you, Father, for the goodness of those who love you, Father. I pray, Father, oh, for you to come in, Father, and show your miraculous power this morning, Father. We pray for deliverance, Father, to Mr. Nazmul and his court case this wonderful morning, Father. I pray, Father, that you will intervene and show up and show off, Father, because you are the one that will come in and solve our inner pollution and solve the difference and solve the problem that we are going through, Father. I pray, Father, and also she's also looking for work, and I pray, Father, whatever the work that will lie before him or before her this morning, Father, it will be something, Father, that will continue to make her humble all the way through, Father, because she knows, Father, from today that it is you who will provide the open doors, provide the work and everything that she continues, she looks for. And this is our prayer, Father. We return to you the glory, Father, and we receive answer to this prayer. We receive breakthrough to this prayer. We receive deliverance to this prayer request this wonderful morning. And this is our prayer. We pray in no other name but the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Bula vinaka. Sa bula vinaka. Sa kerekere ga na veimasulaki vei neitou ta levu. E tiko mai Lautoka. Kerekere ga na veimasulaki. E tiko mai Lautoka, na tiko ni tiko na 2 na kaloko na yakavi nikua me sele, rairai tiko na mate. Vinaka vakalevu. Ai, sa donu, sa donu. Watisoni Quraqura mai Lautoka. Sa donu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, Tamaqu keimami sa masulaka vei kemuni na bula Turaga. Watisoni Quraqura Turaga, davo tiko na davo, davo tiko na tauvimate, valenibula. Tamaqu na Kalou na mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Tamaqu na 2 na kaloko, Tamaqu na Kalou, ena macala tiko ni vuniwai Turaga na veisele na caka vua. Tamaqu keitou sa masu Turaga na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga Tamaqu ni qai cakacaka mana, ni qai cakacaka yaco. Sa masulaki nona bula vei kemuni Turaga, na sui, na utu ni sui, na nave, na viciko, na lewe Turaga, sa masulaka vei kemuni Turaga. Tamaqu ni qai dodoka mai na ligamuni sega ni lekaleka rawa, ligamuni dau veivakabulai, ligamuni dau cakacaka mana, dau cakacaka yaco. Ni qai tatara na davodavo e davo tiko kina Tamaqu, ni qai cakacaka mana, ni qai cakacaka yaco. Tamaqu Turaga ni qai veisereki, ni qai veivakabulai. Turaga sa masulaka vei kemuni nona bula Turaga na Kalou. Tamaqu na sekodi vinaka oqo Turaga Tamaqu, ni kila Turaga na veika lako curuma. O ni kila duadua ga Tamaqu na Kalou na vu ni tauvimate. Ia Turaga o kemuni na vu ni ka dina, na vu ni bula, dau ni veisereki, na dau ni veivakabulai. Keimami sa masulaka nona bula vei kemuni Turaga Tamaqu. Turaga e vakacavacava na kaukauwa vakatamata. Ia Turaga Tamaqu na nomuni kaukauwa Turaga na Kalou Tamaqu e tawa yalani. Masulaka Turaga vei kemuni Turaga na veisereki, na veivakabulai. Lord, we bind every spirit of infirmity, hallelujah. Every spirit of sickness in his life in the name of Jesus. We call upon healing, we call upon restoration. Lord, from the tip of his head to the tip of his toe in the name of Jesus this wonderful morning. Sa masulaki vei kemuni Turaga na mataka nikua. Ni qai takoso Turaga, ni tala nomuni agilosi dau veivakabulai. Ni qai rairai Tamaqu na Kalou Tamaqu ki nona bula Turaga davodavo ni tauvimate. Keimami sa vatusa na bula. Keimami sa vatusa na veisereki. Vatusa Tamaqu na Kalou Turaga na bula vinaka Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Rokovi, salaveti, dokai, vosa vinakataki na yacamuni. Ena yacamuni na Gone Turaga o Jisu Karisito na neimami Turaga ka sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Emeni, ni vosa mai. Emeni. Io, ni vosa mai. Emeni, talatala. Emeni. Ni vosa mai, vosa mai. Ia ni sa bula vinaka. Dua ga na kerekere qo ga i Ba. Keitou kere veimasulaki tu ga yani. Masulaki ga na neitou matavuvale kei na neitou bula vakamatavuvale. Vata na neitou gagadre ni vaqara cakacaka. Sa donu. Sa donu. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu Jiova na matavuvale ni qase kei na nona matavuvale noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Turaga, eratou gadreva na vinaka, eratou gadreva na cakacaka noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Ia ko kemuni Jiova, na vinaka sa tu ga vei kemuni noqu Kalou ena mataka saka ni siga. Au sa masulaka nodratou matavuvale Turaga, me ratou sa maroroi mai vei kemuni Jiova noqu Kalou ena mataka ni siga. Ni taqomaki iratou na nomuni mataivalu qaqa Jiova, viribaita na nodratou bula ena mataka ni siga edaidai. Au tu saqata na veivosa minimini, au tu saqata na cudru, na curses taucoko Turaga. Cavuraki, talaraki, vakarusai vei noqu Kalou mai nodratou loma ni matavuvale ena mataka ni siga edaidai. Turaga noqu Kalou, ni qai solia vei iratou na veilomani, ni solia vei iratou na veidokadokai, na veirokovi Jiova. O noqu Kalou, na duavata noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ka vakabibi na noqu Kalou, me ratou rerevaki kemuni Jiova. Nodratou matavuvale, me ratou rerevaki kemuni noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ko i kemuni Jiova mo ni Kalou ni nodratou matavuvale. Ko i kemuni Jiova mo ni qaravi nodratou matavuvale noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Nodratou gagadre noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Tu na vaqara cakacaka. Ia ko i kemuni Jiova na katuba na noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Turaga, au sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ni qai veivakarautaki, o kemuni o Jiova Jare, na Kalou dau veivakarautaki. Tamaqu, ni veivakarautaki vei iratou. Cakacaka cava ga Tamaqu, veivakarautaki nodratou bula noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova ni ratou na tukuni yalotaka na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu Jiova na katuba ena tadola ena mataka ni siga edaidai. Ia Turaga, ni ratou sa cakacaka, me ratou kilai kemuni, me ratou vakarautaki kemuni, me ratou dokai kemuni Jiova ena nodratou cakacaka. Vinaka vakalevu na aua oqo. Vakarokorokotaki saka na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Praise the Lord. Hello. Hello. Io, talatala. Emeni. Io, qo ga i Nadroga. Hello. Io, ni vosa mai, keitou sa vakarorogo tiko yani. Io. Kerekere talatala. Emeni. Me masulaki noqu bula, e vuvu tiko. Me masulaki tale ga na noqu gone yalewa. Io, me masulaki tale ga noqu gone yalewa. E vaqara cakacaka tiko. Vata noqu, na ganequ tagane ko e tauvimate tiko. Vaka e ka tiko nona icegu. O koya beka ga ya talatala. Sa donu, sa donu. Jiova, au sa masulaka Turaga na Kalou na mate ni vu, au sa masulaka na sala ni cagi, au sa masulaka na vu, au sa masulaka Turaga na Kalou na veika e sini vaka na lomamuni ki na bula ni nau oqo ena mataka talei ni siga edai. O Turaga na Kalou, sa cudruva, au sa cavuraka, au talaraka, au vakatikitikitaka. Mate dau veiveitavi, na mate dewa. O Turaga, na mate vuka voli na siga, mate vuka voli na bogi Tamaqu. Au masu noqu Kalou, cavuraka, au talaraka. O vakatikitikitaki eli nona ivotavota ena mataka talei ni siga edai. Au sa vosa ki na sala ni cagi, au sa vosa ki na davo i buco, au sa vosa Turaga na Kalou ki na gacagaca levu, na gacagaca mai. Au sa vosa ki na nona system ena mataka talei ni siga edai. Cakacakataki iko me vaka ni inaki nomu buli. O iko mo veivuke ki na bula ni koya na nau oqo Turaga. Me bula vinaka, me kaukauwa, me qaqa. O me rawa ni toso tu kina me vaka ni inaki nona buli koya na Turaga ena mataka talei ni siga. Tamaqu, au sa masu. Ubi rawa na nona bula me dra savasava, bura dela kina qeteqete na yavana. Na sui ni viciko na lewe ni dra me vakila. O Turaga na Kalou, na sala ni cagi vou Turaga. Vakavouia na davo i buco, vakavouia tale Turaga na Kalou. O na pamu ni cagi, na veika eso Turaga. Au sa masu noqu Kalou Turaga. Sereki mai na ivau ni mate. Vagalalataki Turaga na Kalou. Me lako tiko na vakacegu Turaga. Ni o koya e vakila ni ko Jisu e takoso. Ko Jisu veivakabulai. Ena mataka talei ni siga edai. Masulaka tale vei kemuni vaqara cakacaka ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, o kemuni lewa na cakacaka. O kemuni na itaukei ni cakacaka. Tara na mate lodra. O ira na itaukei ni cakacaka Turaga na Kalou. Vagolea Turaga na mate lodra vei ira. Na favor ni Kalou Turaga. Vua na gone sasaga tiko vaqara cakacaka na mataka nikua. Au masu Turaga na Kalou ni biu na application. Au masu na kena receive taki. Au masu Turaga na Kalou na kena shortlist taki. Au masu Turaga na Kalou na process na caka kina Tamaqu. Au masu Turaga na Kalou me favor na Kalou. Ni favor taka Turaga. Open doors Turaga na Kalou, ni vagolea Turaga na yalodratou. Vua Turaga na gone oqo. Baleta na dina nomuni vosa ko ni kaya, Isikeli 16:4. Sa nomuni na yalo kece ga, na yalo ni qase, na yalo ni gone Tamaqu. Sega ni dua na ka dredre ena mataka talei ni siga edai. Keitou sa kaciva o na veivakarautaki ni Turaga. Keitou kaciva Turaga na Kalou na mana, na sau Turaga. Me salamuria, me na drova na bula oqo Turaga. Me na qai vakadinadina tiko ga ni o kemuni ni vakavuna na ka kece ga. Oqo na neitou masu, vakavinavinaka ena yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. For all of those who have just tuned in to this Miracles Do Happen program, we are praying for the nation. We are praying for those who are in need of prayers this wonderful morning. Call us on 9072117 to have your prayers answered this wonderful morning. Today we'll take this next call that's come through. Praise the Lord. Hello. Amen. Amit Kumar. Hello. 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 Amit Kumar. Hello. I think we've just got a wrong number on the line, but we also have a text that has just come also through this morning. Navneet Singh, who's got some problems at home, and he's requesting our prayer requests. Let's also take this phone call this morning. Praise the Lord. Hello? Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord, talatala. Amen. Au kerekere tiko ga ke rawa ni masulaki o Seti Isireli. Hello? Hello? Au kerekere tiko ga, rawa ni, au kerekere tiko ga yani. Io, ni vosa ga mai, tou sa varogo. Ke rawa ni masulaki o, masulaki o Seti Isireli Batale. Au kerekere tiko ga, rawa ni masulaki o Seti Isireli Batale. O koya e curu tiko ena ICU ena CWM e Suva. Sa donu nau. Sa donu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, Turaga. Hallelujah. Cabora ka masulaka vei kemuni Turaga, nona bula Satish Raj. Na vanua sara ga e davo tu kina sekodi vinaka oqo na ICU. Turaga, davodavo ni tauvimate valenibula Turaga na Tamaqu. Na qaqa ni masu e cabo yani vei kemuni Turaga. Sa masulaka nona bula Turaga. Keimami sega ni kila Turaga na Kalou, na veika e laurai kina vavuniwai Turaga na mataka vinaka ni siga nikua Tamaqu. Sa masulaka vei kemuni Turaga, Turaga Tamaqu na bula Turaga ena siga vinaka nikua. Masulaka Turaga na Kalou mai buradelana, na qeteqete ni yavana Turaga. Sa masulaki vei kemuni Turaga. Davodavo bibi Tamaqu na Kalou na ICU, sa masulaka vei kemuni. Sa kerea na veisereki, sa kerea na veivakabulai Turaga. Kemuni na Kalou dau cakacaka mana, na Kalou dau cakacaka yaco, na Kalou e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Tamaqu. Ni qai dodoka na ligamuni dau veivakabulai Turaga, na ivesu ni tauvimate. Sa vauca Turaga, vesuka Turaga na yalo ni mate. Vauca, vesuka Turaga na yalo ni tauvimate Turaga Tamaqu. Na tauvimate lako curuma Tamaqu, vavuna tiko na davo. Turaga sa vatusa na bula Turaga Tamaqu. Ena mataka vinaka ni siga nikua mai buradelana na qeteqete ni yavana. Turaga Tamaqu, ni qai cakacaka mana Turaga na Tamaqu, ni qai veisereki, ni veivakabulai. Ni sa i kemuni na itaukei ni bula, kemuni Turaga na Tamaqu, na vuniwai levu Tamaqu, kemuni Turaga na dau ni veivakabulai. Tamaqu ni qai veivakarautaki, ni qai veisotavi Turaga. Masulaki na bula Turaga Tamaqu, ni qai tadolavi lomalagi Tamaqu. Me laurai Tamaqu na Kalou vavuniwai Turaga, laurai tiko Turaga ena vuniwai vakalomalagi. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula Turaga, vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu na cakacaka yaco. Sa rokovi, sa dokai, laveti, vosa vinakataki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Ni sa bula vinaka. Hello. Hello. Ni sa bula vinaka talatala. Ni bula vinaka. Au dua ga noqu kerekere. Ni bula vinaka talatala. Io, ni bula vinaka. Ni vosa mai, keitou sa varogo. Noqu kerekere, kerea ga ni masulaki mai na dakuqu, dau so na gauna sa dau mosi, dau se dro sara ga niu tu cake. So na gauna niu taubale, sa se dro niu taubale rawa. Au kerea ga nomuni veimasulaki. Sa donu. Turaga, vinaka vakalevu na bula ni nau ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na mosi ni daku. Iko na mosi ni daku, rogoca vinaka, lako tani, vakatikitiki tani. Na yago oqori e sega ni nomu, na yago oqori sa voli oti na dra ni Lami ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Mosi ni daku, lako tani, ena yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca ni veisereki, na yaca cakacaka mana, na yaca veivakurabuitaki. Au sa vunauci iko kina mo lako tani, noqu Kalou. Turaga, na daku oya, na ka e vakavuna tiko na kena mosi, Turaga. Au sa masulaka vei kemuni Jiova na Kalou. Na sui, na lewe, na dra, Tamaqu. Ubi na nomuni dra, ubi na nomuni dra Jisu. Ena dra i Jisu. Ena mataka saka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu Jiova, na yalo ni vakabauti kemuni Turaga na bula ni nau. Vinaka vakalevu Jiova ni kauta mai vei kemuni Jiova noqu Kalou na nona icolacola noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Jiova, ni solia vei koya na vakacegu. Ni soli vei koya na vakacegu Turaga. Ena mataka saka ni siga Turaga, vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu sa ciqomi na bula ena yacamuni Jisu. Sa ciqomi na veisereki ena yacamuni Jisu. Ena siga sara ga edaidai Turaga, ni yaco kina vei koya na veisau, ni yaco kina vei koya na bula noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga, vinaka vakalevu na tuku ni yalo ni qaqa. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 We have a prayer request. Before that, let's take the next call on the line. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Stroke. Oi, sa donu. Ni rawa ni vosa mai cake? Kerekere. Io. Koya qori. Ni vosa mai cake. Sa donu. Keitou na masu yani ke, vakabauta, and your prayer request, healing and restoration in Jesus' name. Dua na stroke, Senior Pastor Osea. Jiova, au sa masulaka na stroke e davo tiko mai i Suva qo i Wailoku, Turaga, ena mataka talei ni siga edai. O Turaga na Kalou, kemuni ni kila, Turaga na Kalou, baleta kemuni ga bulia na yago, bulia na sui, na viciko, na lewe, na dra. Kemuni bulia na tiki ni yago kece qo, Turaga. Baleta me rawa ni yaco kina nomuni inaki me bula na tamata. Ia Tamaqu, sa mai vesuki koto ni davo ni tauvimate. Au sa vosa ki na stroke, au sa cudruva, au sa talaraka, au vakatikitikitaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, o kemuni ni rawata na nomuni kaukauwa rawa ni veivakabulai. Ke sa rawa ni bula ko na marama turi dra balavu, yabaki 12. Ke sa rawa ni tucake mai na ibulubulu ko Lasarusa, oti e va na siga, va na bogi. Na cava e sini rawa kina ena mataka talei ni siga edai vua na marama oqo, Turaga? Na turaga ni valu e kaya, mo ni cavuta ga mai na vosa, ena bula kina na luvena e tauvimate e tiko mai vale, Tamaqu. Vinaka vakalevu, Turaga. Oti sa coro tale na luvena gone yalewa, ni lako yani sa bula. Ia Turaga, e rawa tale ga na bula ena mataka talei ni siga edai. Keitou sa masu, Turaga. Au sa vosa ki na ka ka vakavuna na stroke. Au sa vosa ki na sui, na viciko, na lewe, na drave, na dra, na sala ni dra, kei na veika ka vakavuna mai tao, mai vesuki, na icori, na ivau. O, ke tu na vosa minimini, na vosa muri, na lomasuisui, na lomaqeleqeleu kece. Nikua, au kaciva na nomuni bukawaqa ni vakama. Vakarusa, Turaga na Kalou, na iveivesu kece, Turaga. O, na veika ka vakavuna tu, Turaga na Kalou, na stroke ena mataka talei ni siga edai, Tamaqu. Cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki i eli nona ivotavota ena mataka talei ni siga edai. Iko na mate ni stroke, biuta. Qori na vale ni Yalo Tabu, qori na vale ni Kalou ena mataka talei ni siga edai. Au masu na noqu Kalou. Sereka na ilumu, Turaga. Ubiraki koya ena nomuni dra savasava. Bura delana kei na qeteqete ni yavana. Tamaqu, au sa kaciva, Turaga, me cakacaka tale na veigacagaca lelevu, na gacagaca lalai, Turaga. Me bula ena yaca i Jisu, keitou sa sereka na ilumu ni bula. Turaga, keitou sa sereka na ilumu ni bula, keitou sa ciqoma na bula. Vakadrodroi na ilumu ni bula, Turaga. Vakatakilakilitaki koya ena Yalomuni na Yalo Tabu, Tamaqu. Me tucake, me bula, me vakadinadinataka, me tukuni yalotaka, me kaya yani ni ko Jisu na vu ni bula. Ena mataka talei ni siga edai. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Amen, amen, amen. For those of you who've just joined us, if you're calling, please call on this number, 9072117. Let's take the next caller on the line. Sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ia, au kerekere meu masulaki na mani. Sa donu. Ia, au kere me taqa tiko na noqu cegu. Au na kata tale ga na mai na musa tale ga na duru. Vata kei na utoqu, e. Sa koya, e? Io, na wale. Sa donu, emeni. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, Turaga, vakavinavinakataki kemuni na mataka nikua. Keimami sa cabora, keimami masulaka vei kemuni na bula, Tamaqu na Turaga, qai roti ga mai qo, Turaga. Masulaki vei kemuni na bula, Turaga Tamaqu, na tawa nona icegu, Turaga, nona uto, na duru, na Turaga, kemuni Turaga na dauniveivakabulai, dauniveivakacegui, Turaga. Sa masulaki vei kemuni, kemuni Tamaqu, Tamaqu, na yacamuni Jisu, Turaga, na nomuni dra i Jisu. Sa boroya, sa ubia kina nona bula, Tamaqu. Ni qai veisereki, Turaga, ni qai veivakabulai. Baleta na yacamuni, Turaga Tamaqu, e kaukauwa, e mana, e duri kina wamalai, e rogo na didivara, e rai na mataboko, e vosa na galu, Tamaqu. Ni qai dodoka na ligamuni dauveivakabulai, Turaga, ligamuni sega ni lekaleka rawa. Ni qai veisereki, Tamaqu na Kalou, Turaga. Na nona icegu, Tamaqu, na kena tawa tiko, Turaga, na pamu ni nona uto, Turaga. Na duruna, Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni, Turaga. Tamaqu, ni qai cakacaka mana, ni qai cakacaka yaco. Ni qai veisiko, Turaga na Kalou Tamaqu, ni qai tara nona bula, Turaga. Masulaki vei kemuni, Turaga Tamaqu, na isema ni yagona, Turaga na Kalou. Me bulabula vinaka, Tamaqu na Kalou, me qai vakatusa tiko na yacamuni, Turaga. Ni sa i Jisu, Turaga Tamaqu, na vu ni ka dina, Turaga, kei na vu ni bula, Turaga. Na vu ni veisereki kei na vu ni veivakabulai. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga, keimami sa vakatusa na bula ki na nona bula Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Tamaqu na nomuni na veivakarautaki ni qai veisotavi Turaga. Vinaka vakalevu ni na cakacaka mana, ni cakacaka yaco Turaga ki na nona bula Tamaqu, na Turaga Tamaqu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakavinavinakataki kemuni Turaga Tamaqu na siga vinaka edaidai. Rokovi, laveti, vosa vinakataki na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. We now take our next phone call. Ni sa bula vinaka. Hi, good afternoon. Sorry, my dad is actually watching your program on TV at the moment. Okay. And he's asked if the pastors could pray for him. Okay. Yes, we can. His name is Gregory. He's been suffering from a back and spine shifter. So he's been told by the doctors that it couldn't be cured, and he's been also massages. So he asked that maybe the pastors could just pray for him on air so that he can prosper and feel better and have a little bit of hope to recovery. Ma'am, where are you calling in from? This is from Nadawa. Nadawa. Well, all the way, our God is a master of distance. You believe, if he's there with you, hold his hand, and together you believe that this God will definitely work miracles in his life. You believe, we will pray from here, and healing and restoration is his and his alone. If you believe, so shall you receive this wonderful morning. Amen? Thank you, sir. Amen. I will now ask the senior pastors to pray for you. Hallelujah. Okay. Thank you so much, sir. You're welcome. Turaga vinaka vakalevu Jiova. Thank you for the request this morning, Father God. You are the doctors of every doctors. We pray for the sickness, Father God. Noqu Kalou sa masu ena kaukaua mana i Jisu. Oh, the name above every name, Father God. You are the healer. Noqu Kalou ni qai veisereki, veivakabulai noqu Kalou ena mataka siga edaidai noqu Kalou. Na vuniwai ni veivuniwai Turaga, na tauvimate. Tauvimate oya Turaga, na mosi ni daku se na mate cava ga Tamaqu. Get out in Jesus' name. Ena mataka siga edaidai Turaga o vuniwai sa cava kea, io kemuni na vuniwai ni vuniwai. Turaga ni veisereki ni veivakabulai. Nona idavodavo ni tauvimate, Mister Greg Turaga. Cakacaka mana, mai Nadawa noqu Kalou. Turaga, boroi na nomuni dra savasava Turaga. Ena mataka ni siga, tu saqata na veinaki ca. Vosa minimini noqu Kalou. Cavuraki, talaraki, vakarusai laivi na nona bula. Ena kaukaua mana i Jisu, viribaita, ni viribaita. Boroi na nomuni dra, mai bure delana, yaco kina qeteqete ni yavana. Ni lokoloko noqu Kalou, na itutuvi, na siti. O noqu Kalou, boroi na nomuni dra noqu Kalou. Ena mataka ni siga, vinaka vakalevu na veivakurabuitaki. Vinaka vakalevu Jiova, na veivakabulai Turaga. Vakarokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Amen. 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 Let's take our next caller. Ni sa bula vinaka. Emeni. Jiova, au sa masulaka na kisi, na qanu ni liga vata kei na yava, na nunu, Turaga na Kalou, vakanadruna na yavana, na qurulasawa, na temo, o na jibi, Turaga na Kalou, na tolona, na dakuna, o Turaga na Kalou, na ligana, tabana, Turaga, domona, o na qavokavoka, Turaga, na nona bula ena mataka talei ni siga edai, Turaga. Au sa vakarota, au sa vosa ki na qanu ni yava, au sa vosa ki na nunu, au sa vosa ki na batabata, au sa vosa ki na sasala. Biuta na bula ena mataka talei ni siga edai. Qori na vale ni Yalo Tabu, qori na vale ni Kalou ena mataka talei ni siga edai. Nomu ilesilesi ko Eli, nomu ivotavota ena mataka talei ni siga edai. Tamaqu, au sa masu, au kaciva, Turaga na Kalou, o Turaga na Kalou, na qurulasawa, na temo, na viciko, na jibi, o na duru, na bilo ni duru, Turaga, na liga, o Turaga na Kalou, na ilokiloki ni ligana, Turaga na Kalou, na ilobi ni ligana, Turaga, na tabana, Turaga na Kalou. O Turaga, kaciva, Turaga na Kalou, ni veisele vou ko lomalagi e curu mai, Turaga na Kalou. Tuvai koya vou tale, Turaga na Kalou, na sui vou, na viciko vou, na lewe vou, na dra vou, na yago vou, Tamaqu, ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu, ena mataka talei ni siga edai, Tamaqu. Nikua rau veikalikali, nikua rau veitalatala vakadua, Turaga, kei na mate ni batabata, kei na mate ni nunu, kei na mate na lasu ni tevoro ena mataka talei ni siga edai, Tamaqu. Au sereka na ilumu ni bula, Turaga. Bula ena mataka talei ni siga edai. Bura delana kei na qeteqete ni yavana. Ubiraki koya na nomuni dra savasava, vakatakilakilataki koya na Yalomuni na Yalo Tabu. Me ciqoma sara na bula, Turaga, ena biau livaliva ni veimasulaki ena mataka talei ni siga edai. Vinaka vakalevu ena tucake, ena vakadinadina, ena tukuni yalotaka ni ko Jisu na iwali leqa ena mataka talei ni siga edai. Vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. We have a text that's come through, but before the text, we also have a phone call. Let's take the phone call first. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Ni talatala, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Au kerea ni kerea ni masulaki ratou na luvequ, na yalo vakatani dau tara tu na nodratou bula. Au kerea tiko ga me masulaki baleta na me veimaroroi ga na Kalou. ki na loma ni matavuvale, vakauasivi nodratou bula na luvequ, na veiyalo e sega ni vaka na yalo ni tamata dau tara tu na nodratou bula. Au kerea tiko ga na veimasulaki talatala. Sa donu, sa donu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, Tamaqu, na mataka vinaka ni siga edaidai au sa cudruva, au vauca vesuka Turaga na Tamaqu na Kalou, na yalo vakatani Turaga na Kalou, nodratou bula na gone Tamaqu na Kalou, ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu sa cavuraka, au vauca Turaga na Tamaqu na Kalou, the spirit not according of your way Turaga na Kalou Tamaqu, spirit ni viavia levu Tamaqu na Kalou, spirit ni yalo kaukauwa Turaga, na spirit Tamaqu na Kalou dau curu mai Turaga sega ni vaka na lomamuni. Lord, every spirit not according of your way in this family, I bind, oh Lord, this spirit, oh Lord. I cast it in the lake of fire where they belong in the name of Jesus. Au vauca vesuka Turaga na Tamaqu, na spirit ni yalo vakatagi, spirit ni yalo kaukauwa, spirit ni cudrucudru, spirit ni viavia levu Turaga. Au sa cudruva Tamaqu, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, vinaka vakalevu Turaga Tamaqu, sa masulaka na veisereki. Au sa masulaka Tamaqu na Kalou na bula vinaka. Au sa masulaka Turaga na Tamaqu, na spirit ni vakarorogo, spirit ni talairawarawa Turaga vei iratou nodratou bula solisoli Turaga. Vei rau Tamaqu na Kalou ta vata kei na. Au sa masulaka na nodratou bula solisoli Tamaqu. Tamaqu ni qai veisiko Turaga Tamaqu. Ni qai tala Tamaqu nomuni agilosi Turaga na Kalou Tamaqu. Nomuni Yalo Tabu Turaga na Kalou. That miracle is actually do happen Turaga Tamaqu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni. Turaga Tamaqu na siga vinaka nikua Turaga. Me veitalatala Tamaqu na Kalou Turaga. Na yalo sega ni vaka na lomamuni Turaga. Me lesu mai na yalo Tamaqu. Ni talairawarawa ni vakarorogo Turaga. Nodratou bula solisoli mataka vinaka nikua. Keitou vakavinavinakataki kemuni keitou sa ciqoma Turaga Tamaqu. Na bula vinaka na veisereki Tamaqu na Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa rokovi, sa dokai, sa laveti Turaga na Kalou na yacamuni Jisu. Na neimami Turaga ka sa yaco me neimami iVakabula. Amen, amen, amen. Let's read out a text that just came in this morning. I need prayer for my family, my husband, my son, a year old, and we are separated. Needing God's grace and guidance in our life. SB. Turaga vinaka vakalevu Jiova na text. Noqu Kalou e risivitaki ena mataka ni siga edaidai noqu Kalou. Nodrau bula na veitinani vei kemuni Jiova. Tamaqu noqu Kalou ni qai cakacaka yaco, ni veisereki, ni veivakabulai Turaga, ni dabedabe beka ni tauvimate Turaga. Kei na sega ni vakacegu, o kemuni na Kalou ni solia na vakacegu. Na vakacegu ni solia o kemuni Jiova, e uasivita na ka kece ga noqu Kalou, ena dela ni vuravura. Ia keitou sa masu Jiova, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sereka na vakacegu. Solia na vakacegu ena loma ni matavuvale noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga edaidai Turaga na vanua cava e tiko beka kina o tamadrau noqu Kalou. Ena mataka ni siga edaidai o kemuni Jiova, e nomuni na yalo ni qase, e nomuni na yalo ni gone. Turaga noqu Kalou, tara na mata ni yalo ya noqu Kalou. Ena mataka ni siga edaidai Turaga na yalo ni loloma. Lomani rau na veitinani noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga edaidai Turaga ni qai vakacokotaka. Vakacokotaka na matavuvale Turaga, na matavuvale o ni a solia ko kemuni Jiova. Na matavuvale o ni solia me vinaka ka sega ni ca. Io Turaga ni vakacokotaka tale na Kalou. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nodrau bula veitinani. Solia vei rau na yalo ni vakabauti kemuni Jiova. Solia vei rau na yalo ni nuitaki kemuni Turaga. Ni koi kemuni Jiova, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni noqu Kalou. Ena mataka ni siga kemuni na Kalou dau cakacaka mana, veivakurabuitaki noqu Kalou. Na veika e veitalatala, kemuni rawa ni vakacokotaka noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga edaidai vinaka vakalevu Jiova. Sotava na nodrau bula veitinani, me rau nuitaki kemuni, qaravi kemuni noqu Kalou, vakayalo vakaidina noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga edaidai vinaka vakalevu na veivakacokotaki ni matavuvale, Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Ni sa bula vinaka. Emeni. Au kerekere ga, au tomana tiko, meu vo tiko noqu liu, au kerea ga nomudou veimasulaki. Epeli ga qo i Nadi. Sa donu, sa donu. Turaga, au sa masulaka na bula nei Epeli mai Nadi. E tukuna mai Turaga ni nona liva e mavoa tiko Turaga ena mataka talei ni siga. Au sa vosa Turaga na Kalou ki na mate, au sa vosa ki na mavoa, au sa vosa Turaga na Kalou ki na ka ka vakavuna tiko na waka ni mate, na yalo ni mate Turaga na Kalou. Tamaqu, cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki Turaga. Ena mataka talei ni siga, sega ni dodonu me tiko i kea, me Turaga na liva a buli mai Turaga na Kalou me veivuke ki na nona bula vinaka na turaga oqo Epeli mai Nadi. Tamaqu, au sa masu Turaga na Kalou. O, nikua me rau veitalatala, nikua me rau veikalikali. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, sa vakaroti iko. Iko na yalo ni mavoa, iko na mavoa. Iko na yalo ni mate, biuta na bula. Biuta na liva ena mataka talei ni siga. Lako laivi, vakatikitikitaki. Sega ni dua na nomu dodonu e tiko i keri ena mataka talei. Au sa vauci iko. Au sa biuti iko laivi. Au sa vakatikitikitaki iko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vagalala tani mai keri ena mataka talei ni siga. You've got no right. You are trespassing. In the mighty name of Jesus, I arrest you. I arrest you in the name of Jesus. Get out and get out, get out right now in the name of Jesus. The lake of hell where you rightly belong this wonderful morning. And Father, I pray, Father. Father, I call upon a new liver, new liver, fresh and delivered, endorsed from heaven this wonderful morning. And to be delivered, Father, replace the old one in the mighty name of Jesus, Father. Father, I pray that you will seal and cover his life with the blood, Jesus, from the crown of his head to the sole of his feet. May he receive his deliverance today. May he receive his deliverance now, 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 in the name of Jesus. And we pray with the anointing power and go through the telephone and go through the system, Father. May he continue and may he feel now that the wonderful anointing power and restoration of Jesus Christ in his life. Because your word says that by your stripes he has been healed. In Isaiah chapter 53, verse 5, already 2,000 years ago, Father, by your stripes he has already been healed. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Amen and amen. Let's take our next caller. Ni sa bula vinaka. Amen. Ni sa bula vinaka. Alo, talatala. Mai, vosa mai. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Qo ga i Ba, au via masulaka ga na noqu ka ni vuni. Fomu 5 tiko. Kerea ga nomuni veimasulaki. Sa donu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, Turaga, sa masulaka vei kemuni na bula, Turaga Tamaqu, na nomuni cauravou Tamaqu na Kalou, Turaga Tamaqu, ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, e fomu 5 tiko Turaga Tamaqu, qiri sara tiko mai Ba. Sa masulaki na vuku Turaga, masulaki na kila ka, masulaki na yalomatua, na lomakasa Turaga, masulaki nona ka ni vuli Turaga, sa masulaki vei kemuni Turaga nona bula Turaga, nona bula Turaga na matavuvale tuberi cake mai kina. Masulaka vei kemuni Turaga ni qai veivakarautaki Turaga ni mata ni yalona, nona navunavu Tamaqu na Kalou, se qai fomu 5 tiko Turaga. Sa masulaka vei kemuni qai dolava Turaga Tamaqu Turaga. Ki vua Tamaqu na nona bula Turaga Jisu, nona ka ni vuli Tamaqu. Vinaka vakalevu Turaga Tamaqu ni na veivakarautaki nona bula Turaga, na koronivuli. Masulaki na qasenivuli Turaga, na yaca ni koronivuli e gole kina Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni Turaga, sureta nomuni Yalo Tabu ni qai veivakarautaki nona bula Turaga. Sa masulaki na vuku Turaga na Kalou Tamaqu. Vinaka vakalevu na bula ni talairawarawa, na bula ni vakarorogo Turaga. Vinaka vakalevu ni qai dolava Tamaqu na gagadre ni mata ni yalona Turaga. Na veika e navunavu tiko kina Turaga, nona vision Turaga na Kalou. Tamaqu na Kalou, sa masulaka vei kemuni Turaga na veika me rawata Turaga, Tamaqu, na maka beka ni veitarogi. Tamaqu, nona subject Turaga ko struggle beka tiko kina. Sa masulaki vei kemuni Turaga, Turaga. Ni qai ceguva Turaga na Kalou, ni qai vosa vakalouvinakataka. Ni dabe vata kei koya, ni peni Turaga, ni pepa Turaga Tamaqu. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua, nona desi Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni qai veivakarautaki, ni qai veisotavi. Father, we thank you, Lord, for this wonderful morning. We thank you, Lord, for your miracles, hallelujah, in his life, Lord. Hallelujah. His school work, we pray, hallelujah, in the name of Jesus. Vinaka vakalevu ni na veivakarautaki, vinaka vakalevu na veisotavi. Sa laveti kina Turaga na Tamaqu, dokai, rokovi kina na yacamuni, na yacamuni na Gone Turaga o Jisu Karisito, na neimami Turaga ka sa yaco me neimami iVakabula. We'll take our next caller on the line. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Hello? Hello. Io, ni vosa mai. E, bula vinaka. Ni bula vinaka, ni vosa mai. Hello. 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 Io, ni kua ni sarava tiko na nomuni TV. Hello. Io, vosa mai, ni vosa mai. Hello. Hello. Io, kerekere ga mo dou qai masulaka. Io, vosa mai, vosa mai Nau. Hello. Io, ni vosa mai Nau. Kerekere me qai masulaki ga e dua na vugoqu. E dava tiko mai valenibula. E vosa mai Nau. Kerekere ga me qai masulaki ga e dua na vugoqu e davo tiko mai na ICU mai Lautoka. E vuce tiko na matana, io, nodratou veisele na vuniwai e toso tiko ga. Kere ga me qai, kevaka e rawa me qai masulaki. Oi, sa donu Nau, sa donu. Turaga, vinaka vakalevu Jiova na bula ni Nau. Na vugona Turaga sa cabori vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edaidai. Ena ICU noqu Kalou mai Lautoka. Noqu Kalou, kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Kemuni Jiova na Kalou ni bulia na mata ya me vinaka ka sega ni ca noqu Kalou. Io na noqu Kalou na condition ni tauvimate e tiko ya na mataka ni siga edaidai. Turaga ni qai cakacaka mana. Turaga ni qai cakacaka yaco Turaga. E tukuni Turaga ni toso tiko ga na veisele veivuniwai. Io noqu Kalou ni qai takoso. Ni qai takoso noqu Kalou. Ni qai vakamavotaka noqu Kalou. Ni veivuke Turaga na tiki ni yago ena mata Tamaqu. Turaga ni vakacokotaka. Ni vakacokotaka Turaga. Na mate sa tarovi. Sa tarovi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edaidai. Na mate cava iko. Rogoci keitou vinaka. Rogoci keitou vinaka. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sa vunauci iko mo lako tani. Lako tani na yago oqori, lako tani na mata oqori. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Noqu Kalou ni qai cakacaka mana. Sa ciqomi na cakacaka mana. Sa ciqomi na veivakabulai. Sa ciqomi na veisereki. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka saka na siga edaidai. Vinaka vakalevu na vugona Turaga. Ena vakila na vakacegu. Ena vakila na veisereki noqu Kalou. Ena mataka na siga edaidai. Noqu Kalou ni qai takoso. Ni takoso. Ni takoso Turaga. Ni tarova na veisele noqu Kalou. Ni veisele o lomalagi. Ni veisele noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Jiova ni ratou na tukuni yalotaka na nomuni cakacaka mana edaidai. Edaidai ni na tukuni yalotaka na nomuni cakacaka mana kei na nomuni vakurabuitaki. Vinaka vakalevu, sa ciqomi na veisereki, ciqomi na veivakabulai. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, Jisu na iVakabula. Amen. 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 We take this time and the opportunity to thank all our viewers for tuning in this last hour from 11 to 12 daily from Monday through to Friday. And for those especially watching us from overseas, in Australia, New Zealand, all over the globe, we take this time to thank you on behalf of the team here at Mai TV for taking the time out, taking and believing that this God, and this God does and works miraculous ways in people's lives. We also take the time and the opportunity to thank the CEO of Mai TV, Mrs. Racheli Vulono, and Mr. Stanley Simpson, and also not forgetting the Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship. For all those who have been saved through this program, we ask you and we plead with you to share this program on any media outlet, because you could be saving someone's life this wonderful morning. We thank you all, and as we bid you farewell from the studio here at Mai TV station, tomorrow, same time, same place, we wish you a blessed week in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Get ready to be blessed by these awesome teachings from Pastor Chris. When I come to the actual places and walk where the actual people in the Bible walked, I see something carved in stone that is evidence of what we have in our Bibles. Evidence of what we have in our Bibles. RDA, good afternoon. It should